Ein llanw y dosbarth Hardwix, y bencampwriaeth, nawr te. Dwi'n meddwl ein bod ni'n gwybod pa deulu sy'n mynd i ennill oherwydd Ken Fly o Aberhonddi sydd berchen y benyw a'r gwrw. Tipyn o beth i nhw fel brydwyr? Ydy, mae'n dipyn o beth yn rhydedd wedyn. Iddo nhw at y cyntaf i'r bryd bod yma. Mae'n y hwrdd bendigedig fan hyn. I ddannedd ei wel yn iawn? I ddannedd yn iawn. Mae'n asgo'n cryf na fe. Fel mae nhw fod. A mae'r lliw coch yn ddifur hefyd ar eu cefnau nhw? Mae nhw'n debyg iawn. Fel yw tîm Meinir, mae all anno'n sadw'n tîm roi colir anno, a nhw'n rhoi colir ar y defyd yma, neu nhw'n sefyll allan. A mae hwnna yn wir ar gyfer arddangos yn y sioe yma, mae yna dipyn o waith paratoi, mae fel priodferch yn paratoi ar gyfer ei phriodas. Wel ydy, ti'n gwybod mwy na fi yn byty briodi, ond... ..y sefyllfa ni, ond gallu di... ..fod yn falch fod dafad fel un gynti wedyn ni. Nawr te, pa un, y benyw neu'r gwrw, y ddau yn eiddfed, yr hwr dwy flwydd neu hun a'r ddafa dwy flwydd neu hun. Ydy, Wil, dwi'n ni'n gwybod agos i ti. Pa un, dech ma nawr, Hywel. Y ddafa byddai ni rhoi. Mae dyfnder na, se? Oes. Asgwrn da. Ochr da ni. Wel, mae'r beirniad yn mwynhau i amser fan hyn ynghylch y defed. A mae'n braf i gael bobl o tu hwnt i Gymru ddod yma i feirniad i. Mae'n hollol bwysig, yn dweud. Mae nhw'n deall y defed yma, well na. Mae'r bobl mae'n mynd o lawr i weith yn ei benni ni'n rong. A mae'n ei weith o'n ei heno yn y parti. Siwt i fagu nhw. Cwrna i edrych mas amdano. Cyngor yno efe. Yeah. Top tips. Top tips. Mae wedi'i gwneud i mynd ar fyniad. Mae'n mynd amdani. Os parti fod yno, se? Oes. Yn lle? Yn y ring y defen, mae'r rwle. Iawn. Mae da fe. Y gwobren i law. Yr is bencampwr sy'n ei law e, ond mae'r steward yn cymryd ymlaen gyda'r bencampwr, a mae'n mynd i'r hwrdd. Mynd i'r hwrdd, a mae'n i'r ong. Chwarae teg. Jean Morgan, partner Ken Fly o Aberhonddi, yn derbyn pencampwriaeth yr Hardwix gyda'r hwrdd dwy flwydd neu hun. Diolch o galon i chi, ein tywys i trwy'r gystadleuaeth. Jean, llawn gwerchiadau mor iawn. Mae'n bod yn sioe hanner i chi. Mae wedi bod, ydy. A mae'n dipyn o glod y tro cyntaf i chi gael dosbarth yma yn y sioe ar gyfer yr Hardwix, ac ennill y benyw, y gwrw a'r brif bencampwriaeth. Ydy wedi bod yn arbennig. Clean sweep. Ydy, please. A mae'n dipyn o hwrdd yn yma'n pwysio gyda'n hyn. Mae'n gryf, ydy. Mae'n dwy fenyw i ddal yna. Dwi'n y fisa. Nawr ni'n leidio gyda'r gynnydd, fi'n siŵr. Ond beth sy'n mor arbennig yma'r Hardwix i chi? Wel, ni'n gwybod mae'n cariad yn ysblyddu nôl. Mae nhw'n characters, a mae nhw'n asgwrn cryf, mae nhw'n siwtio'r ddau ar fyny, os ni'n byw lan ar fyny ddillid, topper, a byna ar hynny, a mae nhw'n siwtio'r ddau ar, a mae nhw'n croesi nhw gyda chifiat a text am un gylwyn da, mas o'n nhw hefyd, a mae nhw'n special. Wel, llyngwyrchiadau iawn, i chi wedi cael diwrnod special. O, dwi'n diolch. Mwy'n hewch chi nawr, dwi'n clywed mae parti gael. Os, mae parti. Felly, dyna ni ymuno chi am bach. Ie, pob croeso i chi dod. Diolch o galon. Diolch o galon. Diolch o galon.